Nama saya Tanushka Ganesh. Saya di kelas tahun 5. Nama sekolah saya ialah SJK Tamil Rumbia di Melaka. Nama guru saya ialah Cikgu Dewarani. Tajuk hari ini adalah pencemaran air. Jom kita mula. Pencemaran merupakan kemasukan bahan pencemar seperti bahan kimia, hingar, haba, cahaya dan tenaga di alam sekitar yang mengakibatkan kesan memusnahkan sehingga membahayakan kesihatan manusia, mengancam sumber alam dan ekosistem serta mengganggu ameniti dan kepenggunaan alam sekitar. Gambar pencemaran air. Gambar 1, gambar 2, gambar 3 dan gambar 4. Inilah gambar pencemaran air. Pencemaran air di banyak wilayah di Indonesia telah mengakibatkan terjadinya krisis air bersih. Lemahnya pengawasan pemerintah serta keengganannya untuk melakukan penegakan hukum secara benar menjadikan problem pencemaran air menjadi hal yang kronis yang makin lama makin parah. Warna air yang terpolusi biasanya berbeda dengan warna normalnya, jernih dan bening. Bau biasanya tergantung pada sumber air, dapat disebabkan oleh bahan kimia, tumbuhan dan hewan air bayi yang hidup maupun mati, seperti bau amis dan busuk. Rasa air normal tidak mempunyai rasa, kecuali rasa asin pada air laut. Bagaimana kita dapat elakkan pencemaran? Menggunakan bahan-bahan yang ramah lingkungan. Salah satu hal yang bisa kita lakukan untuk mencegah atau mengurangi pencemaran air tanah adalah menggunakan bahan-bahan yang ramah lingkungan, khususnya yang digunakan untuk beraktivitas sehari-hari. Beberapa bahan yang bisa dialihkan dengan bahan yang ramah lingkungan adalah bahan bakar, sabun atau pemersih, obat-obatan dan lain sebagainya. Kedua ialah menggunakan bahan-bahan yang ramah lingkungan. Banyak orang yang masih membuang sampah rumah tangga mereka ke sungai, padahal sampah-sampah yang mereka buang tersebut akan mencemari ekosistem sungai dan apabila dilakukan dalam jangka waktu yang cukup lama maka akan menghambat aliran air sungai, akibatnya akan terjadi banjir. Selain itu, air sungai yang telah ditumpuki sampah ini akan membuat sungai menjadi kotor, bau dan berwarna yang airnya tidak bagus untuk dikonsumsi. Menanam pohon. Pohon merupakan penghasil oksigen sekaligus sebagai pembersih sungai alami yang jitu. Semakin banyak kita menanam pohon, maka makin banyak pula udara serta air bersih yang akan kita dapatkan kerana
pepohonan yang menyimpan dan menguncinya di dalam tanah. Mengurangi penggunaan kenderaan bermotor. Asap kenderaan bermotor dapat menyebabkan polusi tidak hanya di udara namun juga di air. Untuk menguranginya, maka salah satu caranya iaitu dengan mengurangi kegiatan yang melibatkan bahan bakar seperti memakai kenderaan bermotor. Itulah beberapa penyebab dari terjadinya pencemaran air. Banyak limbah yang dapat menyebabkan pencemaran air. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Kebaikan pemeliharaan alam sekitar. 1. Udara di bumi menjadi bersih. Jika udara bersih, maka manusia akan menjadi sehat. Dengan dijaganya udara di muka bumi ini agar menjadi bersih, maka manusia bisa bernafas dengan menggunakan udara yang sehat. Maka dari itu, menjaga udara agar tetap bersih sudah menjadi kepentingan bagi manusia yang tinggal di muka bumi. Kedua, tidak akan ada krisis air bersih. Jika kita selalu menjaga sumber mata air agar tetap bersih, semisal tidak mencemarinya, maka tidak akan ada lagi yang namanya krisis air bersih. Air adalah sumber daya alam yang penting bagi keberlangsungan hidup manusia. Kerana jika tidak ada air, maka manusia tidak akan bisa berlangsung hidup. Selain itu, air juga digunakan untuk manusia dalam memenuhi kebutuhan hidup seperti minum, memasak, mencuci, mandi, dan lain sebagainya. Maka dari sangat penting bagi manusia agar selalu menjaga air agar tetap bersih tanpa tercemar. Tumbuh-tumbuhan perlu dipelihara kerana menjadi unsur penting dalam keseimbangan alam. Tumbuh-tumbuhan berfungsi mengeluarkan gas oksigen. Gas oksigen ini diperlukan oleh manusia untuk pernafasan. Haiwan juga memerlukan tumbuh-tumbuhan untuk dijadikan sumber makanan. Selain itu, bukit bukau dan gunung-gunung juga perlu dipelihara. Hutan tebal yang menghijau dijadikan sebagai kawasan tahan hujan. Kawasan hutan menjadi habitat pelbagai jenis haiwan seperti harimau, singa, dan gajah. Aktiviti pembalakan dan pertanian perlu dikawal agar tidak menjejaskan keseimbangan alam sekitar. Sungai dan lautan juga adalah sebahagian daripada alam sekitar yang perlu dipelihara. Sungai yang bersih merupakan sumber air kepada kita. Lautan yang terbentang luas menjadi tempat nelayan menangkap pelbagai jenis ikan. Kita perlu memelihara sungai dan lautan agar tidak tercemar supaya pelbagai jenis ikan dapat terus membiak. Sesungguhnya, kita perlu memelihara alam sekitar daripada pencemaran. Alam sekitar yang bersih akan menjadikan kehidupan kita lebih baik. Alam sekitar yang terpelihara merupakan hadiah yang tidak ternilai kepada generasi akan datang. Pemeliharaan alam sekitar akan dapat menjamin keseimbangan ekosistem. Ekosistem yang terpelihara akan menjamin kita memperoleh sumber air. Hal yang demikian kerana hutan dapat berfungsi sebagai kawasan tahan hujan sekiranya hutan tidak dimusnahkan. Hutan-hutan akan menangkung air hujan
secara semula jadi dalam kuantiti yang besar. Dengan yang demikian, kita akan memperoleh bekalan air yang cukup untuk memenuhi keperluan hidup. Bagaimana untuk memelihara alam sekitar? Antara aktiviti gotong royong yang boleh dijalankan untuk memelihara alam sekitar ialah membersihkan kawasan perumahan, kawasan pantai, kawasan rekreasi dan sebagainya. Jelaslah bahawa aktiviti gotong royong adalah salah satu cara untuk memelihara alam sekitar. Kesimpulannya, pencemaran alam sekitar semakin hari semakin meningkat mengikut pertambahan bilangan pengguna. Saya berharap setiap individu dapat mengambil pengajaran tentang betapa pentingnya menjaga alam sekitar agar alam sekitar yang semakin tercemar ini dapat dipulihkan semula dan dapat dijaga dengan lebih baik pada masa hadapan. Pihak kerajaan dan badan-badan bukan kerajaan yang berkaitan haruslah memainkan peranan penting dalam memulihkan dan memelihara alam sekitar. Sebagai golongan yang berkuasa, mereka pasti dapat menjaga dan mengawal alam sekitar daripada terus tercemar. Sekian, terima kasih.